Assalamu alaikum. Aijja 2 tarík Marec 2025 roibaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mongdur uttore Hawar Bilor thána cúmade militari sorkare bom loi hámla goijjé dé yían zana giyé. Kulasamagar mitinor mazé Mog bagire insaniyotor modot de dé héndilla insaniyotor upadde ókkol manibálla aros goijjé dé yíanore zana giyé. Arkanor Punuacán thaunor mazé háibar faní loi becá-becí hoctho fadde yíanore zana giyé. Mongdur uttoror Baluháli farar mazé Mog bagiye kissú gór héndilla mosjid ókkol fura diyé dé yíanore zana giyé. Rekkain Pre Cópru Mrunir mazé Deyawaddi thána cóu yíanore Mog bagiye kobza goittó giyé dé héçe militari sorkare nofariyóre oinno oinno fara ókkol fura di féladde yíanore zana giyé. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore subscribe goríyore bidiyore share goríbálla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kulasa. Mog bagi militari larái ónor fore Mongdur uttoror thána cóure Mog bagiye furafuri kobza goríyore Mog bagir andare raikké dé thána cóur mazé zeçé militari sorkarottún lungthíng ókkol, militari ókkol selendar óiyore héndilla táikke dé militari edde héndilla Mog bagiye dhoilla bodhoilla elzam loiyore dóijje dé jiyólhánar kodi ókkol óre afasote raikkíl dé héndilla thána cóur mazé goto hailla 12tar ikká militari sorkare zet plin loi aiyóre dhoóñr dhoóñr bom ókkol hámla goríyore becá-becí manúic ókkol moijjé dé yíanore zana giyé. Zeçé Mog bagiye dhoilla bodhoilla elzam loi benahosúr Rohingya ókkolore dóriyore atkai raikkíl dé héndilla Rohingya ókkol becá-becí moijjé dé yíanore zana giyé. Goto hailla Jiniba cóoror mazé kayem goijjé dé insaniyotor mitinore héndilla insaniyotor UN-or mitinor mazé héndilla insaniyotor daittor mazé asé dé Volker Turk hoóde híte Mog bagire insaniyotor modot de dé héndilla insaniyotor upadde ókkolore manibálla aros goijjé dé yíanore zana giyé. Arkanor Punuacán cóoror mazé héndilla háibar faní ar bebaror faní ókkol becá-becí homi zaiyóre manúic zon becá-becí hoctho fadde yíanore zana giyé. Héndilla faní homi zonor karone samor biyaram héndilla maiyafuain ókkole hás gorí háijen menten gorí nofariyóre dhoilla bodhoilla biyaram ókkol sorai zargói dé yíanolla elakar maincé insaniyotor modot de dé héndilla dhaittún modotor aros goijjé. Februarir 25 tarík dinot 2ta bazé Mog bagiye Mongdur uttore Baluháli Rohingya farar mazé kissú gór ókkol baki accíl dé héçe héndilla mosjid ókkol baki asé dé héçe ziínoré 2017-ot Bormar militari sorkare Rohingya ókkolore jenosaid goríyore Bangladec fathái diyóre héndilla górbari ókkol fura diyé dé héçe kissú górbari baki accíl dé iínoré 25 tarík Februari 2025-or mazé Mog bagir kissú fous ókkole zaiyóre Rohingyar mosjid héndilla Rohingyar górbari ókkol fura di félaiyé dé yíanore zana giyé. Arkanor Cópru Mrunir Deyawaddi Rete thána cóu hoódde yíanore furafuri kobza goríbolla Mog bagi militari larái zobordos soledde yíanot militari sorkare laráir mazé hoçiyóre héndilla Deyawaddi thána cóur acefacé asé dé héndilla fara ókkolor mazé zaiyóre militari sorkare oin dórai diyóre pablik ókkolore benahosúr maredde héndilla pablik ókkolor roton hárai féledde yíanore zana giyé. Yíanolla bóli militari sorkarore héndilla UN óite dóri duniyar intarnecenal komiuniti ókkolor bisaror mazé toratori aníbolla héndilla musolmanor facafaci héndilla Arkanot asé dé dhoilla bodhoilla zati ókkole aros gorédde zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr, endilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore subscribe goríyore bidiyore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.